Joto no aini khaphang ni khlum bai yaphaih ou. Rajaha ni Khupo digital media nai ye tongnai rao no. Aini mung khe Dobin Chongpreng se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangladesh haktor, joto chini Bru tongnai ba Tripurasa tongnai rao no. Kanchanpur ni MLA bromnang Philip Kumar Reang, bung tini yo MLA ongpai ya gui ye skang MLA ong ya khosni skang wo pho para ni lugo rao no bung kau rimo tong ou. Para para wo bera ye tini yo bo Mitrojoi para hing naima National Highway khe thing yo brao ni tui nungthai kati rao luphung pai ye hoih yagmo ni tui ye bung thanng ye visit khe nai ha. Akhe abo para brouh ni tui nungthai rao no nosto khe ye khuimo ni brao no tre snam ri ni ongthou. Akhe SDM rao phano salai ye bono zai khe ri nai hing ye. Aro ni je contractor de tikadar abo rao pho salai ye srai srai khe bung khe ha. Are bo ye lugo rao no bung khamsangmo tini yo skang phuh wo kau rinangmo dei khe bung thanng ye berai ye bo kaukma rao no salai ye srai srai khe joto lugo ni buskang wo phnuh ha. Akhe bodei kheno bung je thing zaga wo phano tini Kanchanpur constituency ni bsing yo MLA samung kaham tang ye tong ou. Buskang ni baoh panda wo tre haba kanaima chini jati phano tini yo bkha tongmai ya khe salboi yo bung nouh wo tong slái ya khe berai ye tongmo ni nuh ye tong ou, salboi salboi no bau ye tong ou bini samung kaham tangmo. Akhe buskang wo phano tre baro nai boro srai srai khe nuh ye tong ou nang bo video nching yo. Akhe bung kma hing ye sa khna ye nai di srai srai khe. वो तो है, आप फाइन जितना करो, लेकिन इधर में तो ये ठीक जाएगा सर। सॉइल है। ये पूरा एग्जिस्टिंग सॉइल है, इसमें एग्जिस्टिंग रोड था पहले से। तो इसको आप इधर से तो आप गया होगा पहले। हाँ, नहीं, इसको सपोर्ट करने के लिए नहीं है। ये सर, हम लोग तारपिन लगा देंगे ना, बाद में हम लोग का तारपिन का ऑप्शन। सिर्फ तारपिन ही है, तारपिन का ही ऑप्शन है और कुछ नहीं है। हाइड्रो सेटिंग भी है। तो ये मिट्टी तो, ये तो लूज है, ये तो लूज है। नहीं, नहीं, ये तो लूज है, ये ऊपर वाला जो मिट्टी है ना, ये हम लोग इधर डाला। Ta boro le pura ekdom mata se. Somoya phai ou. Tini ang ro berai phaimo khe Mitrojoi, hing khe Chandipur VC ni under o. Tini aro Robomoni para khe Mitrojoi o meeting khe ha. Aro je joto lugu rao hah ye, Maharaj no hah ye, ano pairi hoihmo ni, abo ni ong ye ang para para thanng ye, brang ni kma subida ma wo brang leing tong, tungti yo brang ma tang tong, abo no thanng nai ye nuh ha. Poila khe tui, chini bo area wo, je bsing bsing area wo tui kroi, abo ni loge current kaham khe kroi, abo khe nini school pho kaham khe chole ya, nini health center, wellness center, tini Chandipur wo thanng nai mi, ang waitham thanng ha election pai ye, waitham tham no abo wellness center pho lock. Khe abo deing yo tini Mitrojoi yo phai ha, lama pho tini bo national highway lama tang thing yo, brang ro wo tui, skang wo lama tang ni skang brang ro tui sa, khe kosto mosto khe brang tui nung tongmo se, tini NH bo national highway tangnaima rao, brang abo wo ha lu ye tini brang tui ma nung ya tong ha, abo ni tui ye ang brang bai pho salai ha, akhe khnang buskang wo SDM bai khe meeting khe ye chung abo solution khe naima hing ye chung haba la tong. Khe tini ro wo bo national highway lama tang thing yo, ang ro khupo la nai mi para brouh 10 theke 15 poribar taoh jora wo pho compensation mai ya khou. Khe abo kma bo ye mai ya ongphi tong, abo pho ang para ni brouh ni thing yo khupo khna nai ha. Abo deing yo khnang meeting khe ye, brang je rang mai ya tongmo, compensation mai ya tongmo, abo pho daiti mai naima hing ye ang sanai. Akhe nai di hing ro wo pho kola brang tui kroi taoh wo le kosto mosto khe brang tui nung tongmaimo se tini abo national highway tang thing yo, abo lu, ha lu deing yo brang ma tang tha. Chung national highway no chaya sa mi ya, birodhi khemo kau ya, are pho bo le kaham no, lama ktor khe khe kaham no, bo se brang je tui nung tongmo abo tini yo ha lu ye luphung tha, ang bo ye brang no sa ha, je brang ni te keha tui je pho para brouh tui nung naima keha khe ri di. Khe bo gari bai brang ri phai ou, saha ri ou, saha ri ya. Bo se bo le company re tha hing khe, lama pai tha hing khe brang le mtui ni nung phi nai. Khe ang bo ye brang no sa ha, keha permanent je maha tui nung naima ni bebosta bo jonogon no khe ri di. Abo ni bo ye brang no pho sa ha, brang pho kau le ri ha. Buskang wo brang bai meeting khelai nai, para brouh lasing ye no, akhe administrative pa brouh lasing ye no chung kauma salai nai. Kauma salai ye brang ni bo tui ni solution no kare ri man bo ye, chung jepho haba la tong. Khe bono te joto takhu rao no kaham khe tong di, kaham krung khe tonglaipai di, ta uana di, chini Greater Tipraland pho chung bang baluh ya chung mai nai, chini bubagra no pho nang asuh loge ri ha nang being habi jabi kau samo abo ta khathoi di, chini bubagra no se khathoi di, bung chung no je maha maha solution ri nai, khakchang ha.